Chwng tabuk Andhra Pradesh ni phaimani, chwng Tripura ni borok rok. Chwng oro 47 jona tongo, jotono mileui. Chini Tiprasa tongo, jotono milejak. Chwng 47 jona chwng kwchai tongjak tabuk Lumdingo. Guwahati ni police rok sai horo chwngno, ki norok Lumdingo thangdi, aroni police rok bebosta khai rwnai hinwi. Tak phano kunu bebosta kwrwi chini. Chana nwngnani hoite kunu bebosta kwrwi. Borok sao chini kok Tripura ni sorkar bai kok sadi, tarpore se borok bebosta khai rwnai hino. Tamo khainai, kunu pala manjakya, police rok bai kok samani borok chwngno bebosta norokni ayangni sorkar bai kok sadi, tarpore bebosta wngnai hai hinwi sao. Tabuk chwng jotono oro naisingwi oko khai tonglaijak. Hinkhe tamo wngno saimaya, borok chwngno haino achukgwi tono. कितना तक बैठ सकता है, उन इधर से इतना तक बैठ नहीं सकता। पूरा गाड़ी से देके, पूरा ट्रेन तक देके हम लोग त्रिपुरा आज नहीं है, आज नहीं है, कल आएगा। जब गाड़ी चलेगा, उसके बाद ही पता चलता है कि ये लोग गाड़ी आ रहा है। आज ट्रेन नहीं है, पहले कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता। आप लोग बॉर्डर में जा सकते हैं आज। बॉर्डर में से आप लोग का डिपार्टमेंट से, स्टेट से डिस्कस करके वो लोग गाड़ी भेजेगा, आप लोग जा सकते हैं। ये त्रिपुरा अलग स्टेट हो गया, इसीलिए डायरेक्ट जो अगरतला ट्रेन जाता है, आज तो ये दिन नहीं है। कल हो सकता है। समझ गया? तुम लोग ज्यादा बोल रहे हैं। हमारा मजिस्ट्रेट साहब बोल दिया बैठने के लिए। आप लोग का खाना के लिए ऑर्डर दिया है, अभी बैठ जाओ आराम से, हैं? जब बॉर्डर पर ट्रेन आएगा, अगर सीट खाली होगा तो हमको उठा देगा, अगर नहीं तो अगरतला के ट्रेन चाहिए, कल के लिए बोलने पड़ेगा। आज यहाँ पे कोई ट्रेन नहीं है। ट्रेन जो गुवाहाटी पर चलता है, गुवाहाटी से ऐसे आएगा। यहाँ में एक्स्ट्रा ट्रेन नहीं है अगरतला के लिए। अरे भाई, पुलिस वाला तो हम तो मालूम नहीं है, और हम लोग ऑर्डर नहीं किया ना। ये तो गुवाहाटी महानगरी है, सिटी है। अरे भेजता है, अभी हम क्या करेगा? ये तो प्रॉब्लम तो वो लोग बना दिया, प्रॉब्लम वो लोग बना दिया। अभी जो खाना खिलाएगा हमारा डिस्ट्रिक्ट से, त्रिपुरा सरकार से नहीं आएगा। त्रिपुरा अलग स्टेट हो गया, आसाम का अंदर में नहीं है, दूसरा स्टेट, इसीलिए प्रॉब्लम हो गया। लाइन मार देता, पता चलेगा। पता चलने तो चलने दो। আগরতলা তো কাইলে যাব, কাল আহিবা। अरे भाई, ट्रेन कहाँ मिलेगा? यहाँ में कहाँ ट्रेन है? गाड़ी तकलीफ है। देखो, देखो, हमारा जो डिस्ट्रिक्ट का जो डीसी है, उसको यहाँ जो होजाई का जो डीसी, उसको फोन करने का बोलो। अरे, वो लोग ये डिस्कस कर रहा है, वो सरकार करेगा, सीएम करेगा ये। त्रिपुरा सीएम करेगा। यहाँ पे कोई देखने वाला नहीं है। আপোনালোকে আহিলে, কি বিষয়? हमारे स्टेट का जो डीसी है, वो डीसी को कांटेक्ट करके बोल दो। हम लोग तो मॉर्निंग में 47 हम लोग उठा दिया है। अभी हम लोग का कोई टीम नहीं है, हेलीकॉप्टर नहीं है, हम लोग को जाने के लिए कुछ मेहनत करना है। करो। बातचीत कीजिए। वो लोग बातचीत करेगा। ऊपर लेवल पे। डीसी, सीएम को बोलेगा, सीएम हमारा सीएम को बोलेगा। Chwng Lumding o phai 2 din dora chwng aro ma bathaka, hinkhe bubagrano chwng phone khainai saka, tei bo chwngno help khaikha, hinkhe tei Assam Police no bo hambai ma rio, tei bubagrano bo hambai ma rio, chwngno aswk help khaima bagwi. Tabuk chwng Agartala phai tongo, hinkhe bo phaima jora tei aswk phano wngkha, hinkhe chini total wngkha 87 jona. Chwng tabuk 87 jona total member no chwng jotono bubagra train rohorwi tubuwi. Khorang, khorang tordi bai. Tubuwi phailai tonglaio chwng. Bubagrano aboni bagwi belai khe hambai ma rio. Chwng tei aboni bagwi chwng aswk kosto khai MP ni phaimani, taro Lumding station jora chwngno yakarwi kwlangma pore chwng train rok maya, gari ni bebostha maya wngwi chwng aro kisa problem wngwi kintu romwi chwng aro kisa ma bwthaka train kwrwi bagwi kebono chwng nokgana kwrwi kha, chwng mane kebono chubachu sanna kwrwi kha, hwnkhe chini bubagra onek sanmaya, sanmaya kebono, hwnkhe chini bubagrano sanmani pore chini bubagra chubakha. Abo bai chwng tabuk jotono tok tok khlaiwi tabuk pale pale phailaiwi oro bubagrano belai belai khe hambai sanwi yapharo ta. Abo tongthok, aboni bagwi belai chwng bwkha tongthok lai jak, abo belai hambai. Mami, sana musuya. Oh, lachima kwbang. Sadi Jimi. Khorang tordi teisa. Khwnaya wngnai si. Belai belai khe hambai bubagrano, chini bubagrano, chwngno train rohorma bagwi. Chwngno chubaya hwnkhe tabuk se chwng Lumding o se kwchajak wngkha mo. Chwng 2 din hai kheno, hai khe chwng 2 din ma thulaikha Lumding o. Belai belai khe hambai bubagrano.